singa tambo binaka au kila ninda ndo vata na vaka bini binaka wana dhorbo tauda na vos ni bikinda baki bikenda ka vaka tau keita kikenda na vata ni rongo vosa ni kalungo enda ba bini binaka vaka liu buana kalu da reida tu na nonda mbula na beisinga o eu manda ni reida na kumbula u vandi ni dina taka i levu na kai se tu kina ena ndondo ni me vaka binaka taki enda reida tu na kai tukuna na kalau ni sau ni vala dhana mate ninda reida ka vaka toto watataka na nonda mbula ke na kai tukuna na kalau ni sau ni vala dha enda sa kunenga kina na loloma ni kalau ni rau ninda ya dhoba tali mai endo tali na singa tambo bakaongo maleta ninda vaka dina takatu ni nonda i sau keden dina tiko na mate gona buna turangkin marame tukuni kina na ni lorai na nonda mbula kay na nona treat taki kenda na kalau ya vaka dina taki ngakina na nona loloma na loloma go turangkin marama go na kay sulebi kenda na lutu vaka risto na kau mendarau ni tuda kitalikina endo tali na singa ndo tali na inding mendalako bata kay na kalau au baka bini katiko kina buana kalau ni rau ni darawata ng bula ena singa tambo ni kuwa ka rau ni may wisotari tale ena bata binakaongo endi na nga nyo nawaseti ka ni nabose ni kalau turangken marama o yau batiki kemuni enda baka nui kevetiko kina yalo tambo ni kalau metumberi kenda balete senga sar ni dobi kenda kenan daw ena bose ni kalau na kalau ndo nga o baka bini katiko kina buana kalau ndua ni solia ng bula kaya ni karua senga ni bibakan duin takyo koya na banua da banga rongo kina na bosa kaya vital no teki kina na yada ni luvena ena tiko koya through the person of his spirit ena bugun indina ni bosa ni yala ya au lomande kina ni tuku enda na rongo ni kuwa ninda na senga ni baka rongo ki buana tamata serida na tamata enda na baka raravi kede tiko buana kalau me baka matata taka ngavi kenda na nona bosa au baka bini ka kina buana kalau ni rau ninda me virongo di tali na dua tali na singa tambo binakongo ninda sembera ni ngoleba ya ni na nota tuku ni kuwa au sureti tali bandua na bibuno ko ni sema tiko me kina kere lolo na ulumni au bia tambori au tali buana kalau na dona masu ke menisa kana kalumbula ker turang mani bosa nga mai wiki mami kerena num nialo tambo metiko batike kito wike katiko batike ir ke na lubia muni oni sanding ta merna bagarorong mai ke bakai na bosa na tamata ena kila ka baka tamata ena mbasi ka turanga na wika tiko nga kina na mate melete senga nindo na mbule tu ena ni mami bosa o kongo na buna turanga o kereke na wiki muni bosa nga kina wiki mami o baka bini ka turanga balete ni kem nindo rongo na ni mami masu senga na buku nindo na kabi naka etubi ki mami ena buku ni yada ko ni suile me ki mami tata kumbikina ni yada ni lubia muni ko chisu na ni mami soro ni mami pakambula dina dondonga amen sabinaka nanonda tuku ni kuwa turangken marama arto sana bita veke tokani na matamu ni na dorbo kai toko bango na bakandeo baka balangi stand up and fight. O tukuna tali, stand up and fight. Ni korongo to na ulu tango ya ona kila ni tukutukungo na stand up and fight tukuni tiko bua endua senga tiko ni tudake. Na tamata batoya senga tiko ni tudake senga tali tiko nga ni vala tiko. O yana buna tukuni kina stand up and fight. Enda na rauni kila na tukutukungo tukuni wikenda keda na tamata enda sambale tu ka enda sa soro tu enambula ni valu. Ninda reda na ibola tambu turangken marama ka enda na baka dina ta ka ena nonda mbula baka ikenda nga ena wisinga enda na senga ni rauni baka senga kina ninda dua bata keditiko ni kuni tu nambale ena nonda mbula. O yau au senga ni bulangi kina hindi na ni undiriti ka nike balete ni utamata baka ikemuni tigi tu ni nondang bula nambale ia turangken marama hindi na ni tigi ni nondang bula nambale senga ni ndondo me baka tiko ngawaya
Na tamata kede tu rangken marama enda rauni vaga madala taka vaga binaka na itu vaga nimbula embale tu kasa nruka tu bale tongo na nonda experience na tamata. Ia au vaga mbauta na itu ni kua ni kalau sabi na kata me kadivir na nona mati valu. Mera tuda ke tele vaga dua karavala taka na ivalu nimbula vakalou. Ni korongo da toka na ulutanga ke ni vaga madalo sa sulia tu rangken marama o ni na kila vi kemo ni talanga na ngone lalai au marau ke bakai varorong tingo me sona ngone lalai na vose ni kalau e no ni tal tinga. I'm very happy ke bakai e sema tingo mai o kemo ni na ngone senga ni voto luto kemo ni na ngone na voto ni alo tambu e na tugu ni kua vi kenda keda na tamate ni tugu ngo obambo te ni kalau e kadivi kenda tiko menda tuda ke kamenda vala takatale na ivalu nimbula vakalou. Ni korongo da toka tu rangken marama ona kila nambula va kalou se nambula ni lako vata kena kalou go endo nambula ni valu. Na itugu ngo nimbula ni lako vata kena kalou endo nambula ni valu e tusan na kasartu va matata na kalou ena viela lati makawa. Ona ve koti kenda kina nonra tugu ni nonra mbula na ka Israeli ena nonra lako mai itipita ki kenani enda senga ni vula ngena itala nongo enda kila ke tiko na itala noa ni nonra lako na ka Israeli mai itipita ki kenani ena vili utaki ni kalou. Ni le songona na kalou na inaki ni nona kadivir na ka Israeli mera lako vatake na kalou ki kenani ngona ka itukuna na kalou ni nona inaki ni nona viva kauti. Ena lako ya ni na wase tin kadiwa tikineva o ni na wilika kinango ni kaya na kalou dosa reida na kakawadha kabave ira na ka itipita. Kena nongu tambe ke mundo dhake mevaka ena tamba ni keli kena nongu kauti ke mundo mai veiau. E tukuna na kalovir na ka Israeli ndo reda sarvaga binaka na nongu sereki ke mundo mai itipita kauti ke mundo tikongo ki kenani oya na nongu kauti ke mundo tiko mai ki veiau. Ni ronga dea? Endarau ni kilakina na nona viva kauti na kalau mai itipita ki kenani veir na ka Israeli e design takatu na kalau na ilako-lakongo keba ka talay rarau tiko nga bua o na ka Israeli e na ngauna sayado kina ki kenani o na ka Israeli sayado tu bua na kalau. Nambali ni non rayado bua na kalau e tiko na vi talano ni non raviwe kani ke na vekilai ke na kalau. O na kila kina God designed the journey from Egypt to Canaan e design tako koya keba ka talay rarau karena baga muria baga binaka na baga roni kalau o na ka Israeli non rabiwe kani bate ken kalau esa na mau ka bole katisar ena ngona rayado kini itipita ngona ilako nimbula ni ka Israeli mai itipita ki kenani na non lako na ka itipita na ka Israeli bosotia mai itipita ki kenani torangken marama e tiko na kani rebu wi kenda na tamata enda mbula ena taunda ko ni ngauna ni ka Israeli e tiko na kiani rebu na ibagan dinen ni kautuko nongo vikemani kona kone ena matai ni kornida na wase tini tikene tin kandua meuli ka rongo na kai tuko na kalau ia na kakede ngaongo ya na kakede a volai sombu membaletir na kai Israel kena non ri lako ki kenani ia na kakede ngaongo saya dobe ira me vakata karakara arsa volai menda vakata bulidi kina oi kenda saya dobe kenda na iwaka tau te o tini ngauna. E tukone kia na kalau, na kakede e adover na ka Israeli, e na vela lati makawa, na non rabambimbi na lako ma itipita. Ki kia nani, e volai sombo na itukutukungo turangken marama, baka bimbi vi kenda, e saya dovi kenda mai na baka tau te o tini ngauna. O dhengo kenda, se o dhewir na tamatango, e sa dovir tikai na baka tau te o tini ngauna. Vei ko nandau varorongo me na bata-batango o na senga ni bulangi e na ngauna ni baka tao te oti. Mbaleta ni tiki ni baka bubuli ni parofisai sando rongo di tiko ni ke enda sa kilatiko may na tin kawalu ba sa ngabul kabala ko sombo may enda sa mbula tungo e na ngauna ni baka tao te oti. O iko batikia ondo rumbula tiko ngo e nambaki ronondolu rosa ngabul karua. Sa matata tiko kina o kenda na vivo no dabo sema tiko me kina iburu torangken marama e senga ni ba kinda dala na no musema mai o kenda kede enda mbula tiko ni kua enda sa mbula tiko e na baka tau te o tini ngauna
baleta ninda sambule tiko na baka tau tu tiningauna ena rarama ni tikini bol tambo sanga wili ko tingo weekenda satu kuna tiko kina na kalau na vika keve abolai sombu ena non rei lako na kai Israeli mai itipita ki kenani na lako ya abolai sombu for you and me ni sarongoda kena imbali ya na non rei lako na kai Israeli mai itipita ki kenani na kena i rebu e afekta ki kenda vaka mbimbi o kenda sambula sartik ngai na ngaunongo. Keba kaenda reida na i lako mai itipita ki kenani waya na nona koti irati kumena kalau na kai Israeli kibua ona kila o kenda enda mbule ni kuwa e vaka tautou vata tagitiko na i lako ya kina nonda mbula ni lako vata kei na kalau. Ni sarongoda? Okay, reida vaka rau sara. Se vaka rambai lebu sara. Mendoru reida na ilako nonra na ka Israeli mai itipite ki kenani balete tukuni tikongo na ilako ya e volei somu mendoru wuliki no kendaru nikua na nonra sereki mai itipita na ka Israeli turanken marama na ngona rasa sereki kina ka vakarita kina nonra sereki ena kena mbornan rai na matini katumba na mataini ka era sotava na ka Israeli ena ngona era sa sereki kina na nonra lako dhuruma na wasan damu. Wasi rua na wasan damu kare tako silo mo irna ka Israeli. Na nonra tako sobo irna ka Israeli turanken marama na wasan damu e na nonra sa sereki mai itipita. O ya lesoni tigo weekenda runduru barongo tigo nikua. Na lesoni ngo. Na ngauna obayo kina beitisu kei na tuku ni vosi ni kalau kei nandina na kalau sa sereki ko mai na bimbula ko atu mekina. Dona kena bagarita ki rau sarango. Enda do nguneong ngona tumbia kena dona ngauna. Ia ena rarama ni vosa ni kalau na kena talain wi ko na kalau na nona vosa kaya baka rotiko ni senga ni vina ka buona kalau se senga ni maru tagatiko na kalau. Na nona do nguneong ngona na nona tamata na numurangoda na tukutuko ya ko sabai o buona kalau. Kau dabui kalawa mo kuo talebakan do ni nguneong ngona. Ena ngauna ko tali rau kina vosa ni kalau sa ko tasermai ena vesu i tipita. Sa ko tasermai kina mbula ni ngunengona kondo mbula tu kina iliu. Irongoda? Sabaka kina na beindi na kede ni vosa ni kalau. Na ngauna kede enda ba iyo kina vosa ni kalau menda tali rau kina itukutuku. O ya na ngauna enda sa sereki mai kina mai na bibagan bombula taki ni buru-burongo. Na ngauna era sa sereki kina na ka Israeli mai itipita na matay sarangani karasota baturangken marama na nonra lako dhuruma na wasan damu. O ya ninda kuta mai kina nonda mbula ni kuwa mbalati ni kati ko na kalau na experience o ya es bola iso mume nonda kenda ni kuwa. Na nonra lako dhuruma na ka Israeli na wasan damu e baka tautou batatagiti ko ni kuwa ena nonda mbula ba kalau ni lako bata kina kalau. Na ngauna enda sa sereki mai kina na bibagan bombula taki ena nonda ba iyo kina vosi ni kalau. Na ka etarava endodono mendala ko dhuruma na bi papiteso taki. Na bi papiteso taki waya turangken maram na nonda tombun rumudia na wai. Na nonda lago dhuruma na wai. Sabaka toto vata tagiti ko kina nonra sereki na ka Israeli mai tipita ka era lago dhuruma ira na wasan damu. Ni ronga. Na ngauna era sa lago dhuruma o tikino ira na ka Israeli na wasan damu ka baka toto vata tagini ko kina nonda papiteso ninda sa ronga na vosi ni kalau. Enda na reida, e vunga se majority ni ka era so tava na ka Israeli, e na nonra lako tiko may na nonra tako sa panawasan damdam kamera lako ikianani, na majority ni ka era so tava e na ilako ya, na ivalu. Era vivala kira na kay Melkaiti, era vivala kira na vi maten tu may kianani, era vivala bati kira na kay Filistia. E lebu sar na ivalu era lako dhuruma na ka Israeli e na nonra lako tiko may na lekutu meado ki Kenani. Kay tukuna na kalau na lako ya nonra na ka Israeli e bola isomu me vagabulidi kino kendaru ka nondaru lesoni o kendaru ndorumbula tsartiuk nga ni kuwa. Kaya kanda reida ni tigi-tigo ni nonra mbula na ka Israeli na nonra lako tiko na lomini lekutu kaya ki Kenani na ivalu. Kay beitumbir kina na kalau kay vili tagi na kalau na mbula ni valoya ona kila balati ni waya enonda lesoni tiko kenda na mbula tiko ni kuwa na ngauna iko sa papitiso kina ena no mudingoma na vosa ni kalau
monamaka nambula ni oti na papiteso nambula ni valu. Isarongoda? E senga ni do nambula ni lotu va Kristo e senga kina na ivalu. Kia baka enda lotu tiko kanda senga ni vakila endo na ivalu e nono nambula vaka lotu torangkin marama. That is a different journey from the journey e tukuna tiko na ivola tambu. Nindondonu memuri endo na tamata e savaio buana kalu. Na yalo ya turangkin marama na lesoni na vela lati makawa na non rambula na kaisireli sa tusa na katiko vi kenda kede ndambula ni kuwa. Nambula ni oti na nonda papiteso, nambula ni oti nonda vaio buana kalu. E tiki ni lako e normal e ni lako nambula ni valu. Ongona buna ni ko lako kina vela lati makau na vela lati vo ni vo sotiao. Ona wilika kina ngona nona bola na yalo tambo na tembe ni musi Paula na matai ni Timothy na wasendo tikine tin kawalu. E tukuni bakango ai bakaro ongo kausa sulebe iko na luvengu Timothy me bakana profisai ko atukuni kina Eliu mo ia kina na veivala vinaka. E bakarota tiko na yalo tambo ve kenda da wilika menda vala fight the good fight. E kuria e na matei ni Timothy na wase ono tikine tin karua ia nga na ivalu vinaka ni vakambauta. Sa tungo e rona ivakandina ni nona vakarota tiko na yalo tambo ve kenda da wilika na vole ni Timothy e vakaroti kenda tiko ka vaka yalo ngangata ki kenda tiko menda valuta na ivalu e vinaka. Na ngau na savaru me dhaba kina nambula ni Paula kwa yo kati tu mendona lotu vakaristo nganga. Nangona varume idhava kina na nambula o Paula rongo na kai tukuna kwa na karuni Timothy na wasevati kina ibitu au sa vala oti e na ivalu vinaka. Ni songono Paula na nambula kwa tukuna na nambula nga na ivalu. Ni koreida ngo turangken marama na vela leti vuke na vela leti makawa raundo vata ni mbula ni tamata lotu nambula ni valu. Niko sarido ya ona kila na nonda ulutanga stand up and fight e senga ni tu vaga Italia. E kaumai e na vaka sama ni mbula dina vaka lotu mai ni vola tambu. Balate ngan revi tiko kina na mbula ni valu kaya na maki ve ira keda na tamate remure na kalo merabala. Sabe naka ni sama tatango vi kianda ni mbula vaka lotu na ivalu kau kila ninda sa matata tu weekend na lotu vakaristo kede ni mbula vakalotu ngo endo na mbula ni valu. Na mbula vakalo ni muria na kalo ngo endo ndina na mbula ni valu. Ni sa matata weekend ngo ena vinaka turangken marama menda kila na ivakarau ni valu e kadhivi kenda tiko kina na kalo kiani karua na vanua e valuti tiko kina na ivalu ngo ko e kadhivi kenda kina na kalo kiani katolu ka kiani oti na dhava manda na meda e kadhivi kenda kina na kalou menda vivala vata e ni lago ni mbula vakalo na tolu na vakasama ngo turangken marama na tolu na tarungo ngo e taro lelevu kaya na tora tu endona ngau na mbalavu merau ni somi ka kila na ivola tambu baleta ni sanga kenda to na ngau na menda to reida kina vaka matei lalai au neve ko ti kenda kina ndua na tiki ni vola tambu kau kila na yalo tambu e na vaka yanga taka na ndua na tiki ni vola tambu ya me katumba endolavi kina weekenda na kila ka ni veka matela lai membaleta na ivalu enda kadhivi kina. Me ubakan retango weekenda turangken marama mo ni kila saratiko na vei vosa kedi ni kalo enda rongoda e senga ni lako tuma i vaka dalaka. O kenda enda kila na kalongo enda kila na vei tuku kedi sena ka kedi adu iburbura e ado tu ena ndela ni lewani kalo. Sanandei tigo kina weekenda na kena rongodi ni kua na ivakaro mo tuda ke kavala e na kita na kalo mo tiko mo sema mai mo rongoda bale toko e sabi na kata me dhaka na bakaro ni mbula ngo ni lotu vakaristo ndina na mbula ni valu. Sabi naka nandua na tiki ni voltambu kwa na nonda katumba kina kila kame mbaleta ni valu ngo ke kadhivi kenda kina na lotu vakaristo kede na kalo e tiko e na matei Timothy na wase vati kine vitu. Ia ni ndaru sember ni reda na tiki ni bola tamboya au na vina kata mendaru ngwale nga vaka tiki vaka leila imanda merau ni vaka ndeite ke manda weekend endo na vaka sama mbimbi membaleta na ivalungo kwa enda ke vivi ke kina.
Mendangol mandanga baka tiga baka lela ikina Efeso na waseo no tikine tin karo tikini bola tambo kilele na loma nimbai ni lotu ba Kristo sanga nindo weekend de bulangi kina meulika rongo na kai tukuna na bande babiti ninda sa sanga ni ve vala wale nga ke irna tamata enda ve vala talanga ke ira ersa liu ke ira ersa kaukawa ke ira ersa ve baka talia taka na mbuto ke burongo kene baba koso yalo da ena vea sana baka lo malangi. Na baka ndeo baka biti, turangken marama ona wilika kina, nindola bibi kenda, e rua na nonda meda. Na matai, kaya senga ni yang ame introduce taka bibi kenda, na matai ni meda, e tukuna tiko na bandeo baka biti ngo, o ira na baba koso ni vea sana mbuto e burbur, kanda kilatu ngo ya vosa tiko membaleti setani, ke ira na nona angilosi. Ike na matai ni meda endusevi kenda to na bande babiti ni nonda meda tiko kenda na tamata enda muria na kalau nonda meda tiko o setani ke na baba koso ni buto na karoni meda endusevi kenda na bakan deo bakabiti o ira na tamata meuli ka merawi ke moni na tombo katali na bande babiti tukuna ninda sa senga ni vivala walenga ke ira na tamata enda be vala talenga ki ira ersaliu ngo ira na lebela na bakan dia bakabiti tu kuna weekend de roti kuna nonda medan dua o ira na tamata pat ki ira na lebela enda senga ni be vala nga ki ira na tamata enda be vala talenga ki ira na lebela o ya na kai tu kuna na bakan dia bakabiti roti kuna nonda meda na lebela ki ira na tamata ya turankin marama kaya baka ko baka vindu tay takabata na bakan deo baka biti kaya na bakan deo baka balangi na King James o na reda ni beda latisar baka lewu na kahit tukuna na bakan deo baka biti kaya na bakan deo baka balangi mauli ka bikyan na bakan deo baka balangi for we wrestle not against flesh and blood but against principalities, against powers, against the rulers of darkness. Na bakan deo baka balangi tukuna vikenda ninda senga ni vivala ke na lewe ke na ra. Enda vivala tiko ke irna yalo belebela ni vivonua imbuto. Na bakan deo baka balangi tukuna vikenda ninduanga na nonda meda. O setani ke irna baba koso mbuto. Senga ni nonda meda na tamata. Oya na kai tukuna na bande babalangi. Na bande babiti tukuna tiko ni rona meda na tamata ke irna yalo belebela. Na bande babalangi tukuna ni nonda meda induanga o irna yalo belebela senga ni nonda meda na tamata ni korongo dea turanken marama on kila o kenda na lotu baka risto ke baka enda via muriendina na kalau tukuna ko weekenda senga ni nonda meda na tamata goe tukutuku binaka menda na katona baleta vunga weekenda na lotu baka risto enda valuta tiko na tamata. Lebo weekend na nonda mbula bakalotu na nonda mbula ni wekila yabati kena kalau ninda ronga da nindo vosa bakadata ki kenda. Kena nonda mata bubale sa totolo sar na nonda lebi bala kena tamata ya. Ninda ronga da nindua baka yang takatiko na nonda mata bubale se baka yang takatiko endona endua endolomani koya ka baka yang takitiko enda sandora rao sandau dati na tamata ya sandau likaseti koya. Saya na tamatoya menonda meda. Kaya baka ang turangkin marama na nonda mbula, we are fighting the wrong battle. Nadabuna because we are fighting the wrong enemy. Senga ni nonda meda na tamata. Se mani vadabasar na nonda seba ki kenda na tamata, se dabasar na nonda baka yang ataki kenda, se adosar na buna mendalay baka mabota ki se baka mati may beira na tamata, tukuna tiko be kenda na nonda komanda, senga ni nonda meda na tamata. Gona buna turangkin marama, o chisu baka roti rikina na nona tisi pele na madhiu na wase lima tikini basa ngabul kaba, pray for them that use you. Lomani ira na nomumeda. Tukuna tiko ya o chisu turangkin marama, baleto chisu na nonda komanda, kilati ko ya o they na enemy, and he knows the enemy is not your neighbor. Nonda meda na teboro. Kla na katale kina o chisu ko baka roti kenda me ka kweni nonda meda indona tamata. O ko mbula taka saranga na nona ibaka ro.
Nangone may lili kina ko na kawel tay turangken marama zakabi ko na vakaraw vakaloloma. Nangauna e vakaloloma tegitiko kino tisu. Nangauna e lovako kina zokai na sarsarina e bosa dataki. E lutu mena tembe ni musuna na tamate ni kalo turanga ni vosotira. Na dava na buna balete kilati ko tisu ni senga ni nona meda o ira na tamata. According to this text turangken marama e senga ni nona meda na tamata. Senga ni nonda meda na lotu ba Kristo na tamata. E nonda meda o ira na yalo bela bela. Sanandeki na turangken marama teke bungola ko yani. If you want to fight the good fight, vangalala taki iko mai na mbula ni vivala vatikir na tamata. Balate senga ni nonda meda na tamata. If you want to begin the good fight, you must fight in the right battle. Vangalala taki kenda mai na vivala ke ir na tamata, ke ir ke koe na watinda, ke ir na luvenda, vivala vatikir na kanda na nonda koro, e na valin zakadako, ke ir na nonda mboso, ir ngo senga ni nonda meda. Oya na kai vakarota tiko vi kenda na kaloen, Efeso na waseo no tikine tin karua. Sabi na kamenda to ngoleva tale na ngoni sala ramba ilevu koe kenda to mureti koe na tukutuku nikua. To vangangama na dhavango na ivalu koe kadhivi kenda kina na kalau. Ena vinaka menda kila na dhava na ivalu enda kadhivo kenda menda baluta. Turangkena marama na nonda rongo da tiko na bosi ni kalau ngoe senga ni vaka tawani tiko nga na programamu. Ngo na kalau sa vaka sulumi kenda tiko ena ndona kila ka kia bakai ko muria. Ena tamusuki ena mbula tamundu. And it has been going on throughout the whole Sabbath mai na tugu-tugu na matakalele ka wili kina ngo. Na dhavango na ivalu e kadhivi kenda tiko kina na kalo menda le ivalu kino kenda na tamata enda via muriko ya. Au sabarita ko titiko na katumba ko endola babi kenda na kila kaongo na kalo na sulevi kenda ena mataini timodi na waseva tikine vitu menda ngole kina. Gona kai tukuna na bagandia bagabiti. Ia mombiuta sara na vosa tambu ke na vosa lilia ni alewangase. Ia mondau baka o ngai iko kina lotu. Na tikine vitu e vaka sala taki kenda tiko na kalou menda vaka ongong taki kenda e nandua na vaka rauni mbula. Au na vaka vinakata menda to reida ka fukas e na oti ni atu bosa mbalete tiko kina na katumba koe nandola babi kenda na vika membaleta na ivalungo. Na oti ni atu bosa ngori au sana mbiuta vega toka e na papa bula me wili katali. Ia mondau vaka ngai iko kina lotu. Gona tikini bol tambu e nandolava kina bi kenda to na kalou na kila ka membaleta ni valu ko kadhivi tiko kina oiko ko sema manikua. Se dava na mbulan ruka ko laga duruma tiko na nona sa vakatara na kalou morongo da na tukutuk ngo turangken marama sa varita ka tiko ko bi kenda wili kino yau nyo ko sa tubarau me daka batike kenda if we choose to stand up and fight. Na vakandeo vakaviti e tukuna tikungo ia mondau vaka o ngai iko kina lotu. Me vaka enda sa rede tiku mai na Efeso na wase ono tikine tin karua na vakandeo vakaviti kina vakandeo vakabalangi rovida lati sartiko vakalevu. Enda na senga ni rawa ni taura rawa na tukutuku e na kita na kalomen monda kia vaka enda senga ni reida na tukutuku ndina. Baleta ni ndau vida lati tiko vaka e bunga na ngauna na vakandeo vakaviti ena ndau vinaka menda reida na kia na imbalen-balendina koe ana kita na kalo me kila ikina na viti kini bola tambo iso. Niko reda na maten timodi na waseva tikina e vitu turangken maramo na reda ni vida lati tale tiko nga na bagandeo bagaviti kina bagandeo bagabalangi. O vina kata menda reda okenda na uti ni vosa koe tiko ngore na tikina e vitu tuko na bango na bandeo bagaviti. Ia monda ubaka ngai iko kina lotu na uti ni vosa ngo lotu. Na bagandeo bagaviti kai tiko menda baka ngai kenda enandona mbula ni lotu. Niko reida na bagandeo bagabalangi e vida lati tiko na kai tukuna na bagandeo bagaviti mbaleta na bagandeo bagabalangi e baka ngatanga na vosongo godliness. Bagandeo bagaviti lotu. Na vosa bagabalangi ngo na godliness e tau batanga keina God likeness. Na godliness e na God likeness na kiani mbale endo na mbula e tau bata se bakandanda muria na kalou. God likeness e godliness. And na kilakina na godliness na kiani mbale bagaviti na vakalo. To live a godly life, kaya mumbula tako endo na mbula e vakalo.
Na bakandia bakabiti tukuna tinga lotu. Na bakandia bakabalange tukuna godliness. Baleta ni mbalen dine ni bosongo godliness na bakalo au na bia bakadhurumikia na bakalo. Baleta ninda na taurandonu na bosa kwe na kita na kalo mimbiuke ena ngaira ni matata weekend na itukutuko evina kata na kalo menonda ena vitiki ni bola tambu enda wilika. Au sana bisa utaka kina na bosa bakabitingo lotu me salabata kina bakandia bakabalangi au na bakadhurumikia na bosa bakabitongo na mbula vakalo. Au sana bakadhurumo ka ni na reda ni sabisa wikeri. Au sana wilika kina ia mondau bako ngai iko kina mbula vakalo. Turangken marama elam bimbi menda na bisa utaka na mbula ni lotu ke na mbula vakalo ngona buna. Kiapa kai ko torra na mungau na mabakandi kiapa bakabina kana ruona kango na mbula ni lotu ke na mbula vakalo ona kila ni raundui-ndui. Na mbula taka na mbula ni lotu e keni mbale-mbalengo mbula taka indo na mbula e lako batatiko ke na lotu ko lewena. Ia mbula taka na mbula e vakalo e keni mbale-mbalengo mbula taka indo na mbula e salabata ke na mbula ni ko na tau ke ni lotu. Ni reda na ken raundui-ndui. Endua na nonambula e bakantanda muria na lotu, endua na nonambula e bakantanda muria na kalo na tauke ni lotu. Virona rongo e mbimbi dhaketiko na nonda baka muria na mbula ne ikoe na tauke ni lotu. Gona buna turankin marama. Lebu na ngauna na mbula ni lotu ke na mbula bakalo raundui-ndui saranga baka lebu kaya bakandina taki. E na ngauna me mbula kino chisu Israeli. Nangone may lieta mata kino chisu ka mbula bata ko kirna ka Israeli sa kunetu no ira keda nangasi ni lotu nanon rambula e baga muretu nambula ni lotu. Ia esenga ni baga tanda muria nanon rambula nambula ni tauke ni lotu ko mi mbula tunga na ken ramalion dona ken baga rita kingo. O ira na tamata nangona tamata lotu nangono ya nangone may lieta mata kino chisu nanon rambula era baga tanda muretu na tradition ke Israeli. Iyo chisu na nona lako mai sangay mi bakanta bura tali ko na bulan din na indon me kune beir na ka Israeli se ko na mbula bakanta muria na tauke ni lotu. Gay kune ngo turanken marama niko ira erambula taka tu nambula ni lotu ngay bakamate ko ya embula taka nambula bakalo. Na dabana buna blate bunga na ngauna ro vidonga tiko nambula ni lotu ke nambula e bakalo. E na binaka kina kay dondonu kay mbimbi membiu kia na bosa ni menda wangai kianda e na mbula e wakalo. Kila ni kuwa ninda reda na nonda mbula ni lotu ni kuwa au senga ni veindu singo ngosa tukuna ngai ni na kay tukuna na ibola tamu ngai ko dhaka taki ko kina. Ninda reda na mbula ni lotu wakaristo ni kuwa enda reda ni veda lati taltunga na mbula e vina katawi kianda na kalo ke na mbula wakalotu enda mbula takatu indona kia ni varita kingo. Ena mari kana wasendu atikineti ni enda na wilika kina o chisu na ngona e papitiso kina ko e papitiso sa turanga tu sanga ningi dorbo sanga ningone sa turanga tu sa tundonu tu nambula ni chisu ngai papitiso ko ngai tukuna na mari kana wasendu atikineti ni na ngona e papitiso otikino chisu ngai tukuni ni dhambi mo ko e maiwai enda na kila kina na ngona e papitiso kino chisu sa tamata mbula tu kani karua nangone papitiso kina ko siro kina loma niwai. Enda kila kina na papitiso ni tauke ni lotu ko papitiso takin romudi. Balati ni dhambi mewai nangone papitiso tikina. Enda kila kina na tauke ni lotu ko papitiso romudi. Ka papitiso tagyo ko ni sa tamata mbula tu. Go na mbula ni tauke ni lotu. Ninda reda na lotu vakaristo ni kuwa esa papitiso tagitiko nangone ramin-rami. Ngai sengo nga ni papitiso tegen rumudi e bakan do baka miriki beira na wai. Enda reda tungo e bunga na lotu ni kuwa na bakarau ni non rabi papitiso taki sa vida latitu kenam ve papitiso taki ame bakan tambora me sambola weekend na tau ke ni lotu. Ona kila kina kia baka enda baka muria na mbula ni lotu kia baka vida latitiko na lotu enda lewena na kai tukune tiko na nonda lotu ke na mbula ni kalo e na vida lati na nonda mbula kia baka enda banda na muria na mbula ni lotu. Reda, na kangobe tuku nango. Se dava na lotu enda lewena, ko lewena na Penieli, ko lewena na lotu Isile, New Methodist, se dava na lotu ko lewena turangken marama. It is always safe menda vakandanda muria nambula e vakalo.
Balete tiko na ririko, de tiko sona baka bubule na vei lotu enda lewena, e veida lati tiko ke na mbula e vakalo ko tukuna na ibola tampu. Do tale na kene bagan dinendina kausanda utukuna baga levu balete rawa saranga na bagan dinendina ngo. O tisu asenga ni tukuna weekenda na ibola tampu menda marauta kana nona mate, e na kango e baga toka itu na singa ni mate, ista, senga baga do turangen marama. Ni koreda na ibola tambu, na ngauni salanga abaka rota kino tisu me baga na numi kina na nona mate kina nona tuda kitali say koyo ea ena tebeli ni baka e kabi ni turang. That is the only reminder ni nonda baga na numa na nona mate. Kai yalo ni nonda mate vate kay tisu na vi papitesu taki. Asenga baka ndo ni baka rota na tauke ni lotu, menda baga na numi koya na nonda kania na hot cross bun. Asenga baga ndo ni mbau tukuna na lotu ni na tauke ni lotu, ni asema na nona mate kay na ista bani, endo na ravete. Senga baka ndo turangen marama. Ia na nonda bisongo lotu ni kuwa sabaka idhoriti ko kina na kaungo. Enda reida kina na mbula ni lotu, na buna enda tu kina kay na mbula bakalo, na mbula ni koy na tauke ni lotu, sabi idha lati tu. Niko rongodea en binaka kina me bagan dondonu ta kina kai tukuna tingo na bagan deo bagabiti menda bako ngai kenda en ambula bagaloto e senga ni dondonu me tukuni oya. En dondonu me tukuna na bagan deo bagabiti me bakai tukuna na King James menda bako ngai kenda en ambula e bakalo. Dina ni kusalewena na Penieli turangken marama be kemni ni salewena na song lutungo, you are not encouraged to follow the lifestyle of the church. Siamo reda na song lotu me nomu sambolo. Nomu sambolo ndondo nga ko chisu na tauke ni lotu. Enda baka roti kede tiko kina, menda baka sulumi kenda ena itovo ni ko ena tauke ni lotu na mbula e baka lo. Ena kato sa reda tingo na baka deo baka biti ni sa baka dono taki, enda sa reda kina na baka samango. Ia mando baka ngai iko kina mbula e bakalo. E senga ni adu ki aturangkin marama na vida lati ni bakan dia bagabiti. Endo taliti ko na bosa itiko ke e vida lati. O ya ona kunya na karua ni bosa ni sembera na bakalotu. Ona wili ka bikenda. Ia monda ubako ngai iko kinambula bakalo. Au sa andalain takatokongore na bosa bagabiti ni bako ngai iko. Niko baka bintu tay takabata na bakan dia bagabiti ni bako ngai iko. O kaya bakan dia tekeme na bosa bagabalangin go exercise thyself. Na bakan dia bagabiti ni exercise thyself ko itikongore na baka o ngai iko. Kaya ba kayo ko be kila ng balen-balen din ni baka o ngai iko menda to kila na daba ng balen-balen ni exercise ko itukune tikonggo na yalo tambu. Kaya ba kanda be kila ng balen-balen ni exercise ko itukuni tikonggo kabakan dia o tege bagabiti menda baka o ngai kenda ena bina ka menda tula ko kinabosa ko ya anding ta kanelo tambu me bolai ke kabakan dia o tege me kinabosa babalang kinabosa bagabiti me baka o ngai. Na vosa baka kiriki ko ending takanelo tambo me bolai ke kabakan dia tike baka balangi me exercise na vosa baka kiriki ngo na gymnasia. Na vosa ngo gymnasia a bolai ke kanga ibakan dia tike baka balangi me exercise. Okay. Kaya baka ko bikila ng balimbal ni exercise mo kilangan ng balimbal ni vosa baka kiriki ngo na gymnasia. Turangken marama ni rongoda e senga niya nga menda tuba kilia baka titombu. Niko rongoda nga na vosa baka kiriki ngo na gymnasia. Ona kila ni rongo-rongo bata taliti ko kinan do na vosa baka balangi. Dore ni kila, dore ni tukuna. Iyo na vosa baka balangi ko na gymnasium. E rongo bata tigo kina vosa baka kiriki ko na gymnasia. Iyo endina, baleta na vosa baka balangi ko gymnasium, e kaungamay na vosa baka kiriki na gymnasia. Okay. Kaya ba kayo ko be kila ng balimbal ni gymnasia, e humanity ko na kaya ni balimbali, e na baka sama ni gymnasium. Na gymnasium, kaya ba kayo ko baka samta ka, niko lako kina, ngonga na kayo kuni kina, usang bita da kitengor na yalalo. Nadaba na kayo kuni na gym. Na gym turangkin marama, indo kuni nga kina na wakaw kawayango, na terenita kini yango, may wakaw kota kina yango. O yan, na bunua ni wakaw kawayango, iba ko to kayo na gym. Baleta ni bosa ngo gym ko sematiko kina baka sam ni baka kawayango e sudu may na bosa bakiriki ngo na gymnasia and na kilaki na turangken marama na balem-balem din ni exercise thyself e sematiko kina nonda baka kawayango mureu sartiko baka binaka
E vakandei te kongo ninda reda na tikine walu e na maten timodi na wase vati ko ngangore tikine walu ona kunekina na vosa vakabalengo for bodily exercise. Ni korede ona kila na vosa vakabalangingo exercise thyself e kena imbale tiko na nonda tereni taka kavaka koko taka na ngonda. Ni reda? Au na bina katakina mo vaka isusomi taka na vosa vakavitingo ni vaka o ngai kenda. Na vosa vakavitingo vaka o ngai kenda ninda wili kay kau tatani saranga me weekenda na mbale ndi na nikana kita na kalo membiu keri. E na kita na kalo membiu keri na mbale na endona vosa e viu kanita kina tereni take ni yangongo. Au na vaka isusomi taka kina na ndau vaka o ngai iko e na vosa ngo ko endonu dhake ninda reda vaka titombu. Tereni takiko kavakau takiko. Ongorindina na imbale ni exercise thyself ko e volaikir na yalo tambu. Sabi naka, ninda to sabakan dondono takoya sa tungoy matanda na imbale ndina ni tikini vola tamungoya na matain timodi na waseba tikine bitu. Au sana wili kavikenda. Ia mo tereni takiiko kavakau takiiko kinambula va kalou. Ni reda? Ni koreda ngo turangken marama, ona kila nambula vakalo e senga nindua nambula rawa-rawa. Baleta tiko, merau nindona tamata e rawata nambula e vakalo e kaina kalo ningan rebi buana tamatea me tereni teki koya, kavako ko teki koya. Ni koreda ngo turangken marama, e sana vida lati tiko, na nonda rai ni vakalo, ke na rai ni vakalo vakai vola tambu. Lebu weekend na nonda rai ni mbula vakalo ya menda lakatok nga vaka malu anda ngalu toka nga da mbula ngo nda senga nindo bosa nda lako ngalu abo gitu nga oya na rai ni mbula vakalo endo tu weekend. Iya ninda reda na mbale dini ni mbula vakalo ko itu kona na ibol tambu nda redi ke ni tamata mbula vakalo gore ndona tamate tuvo endona kaukawa endona tamate tereni taki tuvo kabinaka. Kila turang ken marama mindona tamate rau ni tereni me vaka kau taka tiko nga na ngona kame tereni tiko nga engan rebibi ko endona mbula ni temperance se discipline. Sa kai kina weekend na kalau ena rara mani tikini voltamugo na tamata keve ebe mbula taka na mbula bakalo tu engan rebibu na mbula e discipline. Ena senga ni raw ni ko ngune ang gona tunga may nambongi to ko singa kandua wala ka ning ngawna ni namubunaw mga induri mo bunaw. That is not discipline. Ena senga ni raw ni ko lelo tunga lisumay sanunum sakwaya au sanambula bakalo. Senga. Me raw ni dona tamate mbula bakalo ena ngandrebo ko me mbula taka indona mbula ni tereni nanumay baka viwe kani taka tiko na kalo nambula bakalo. Godliness kay nambula ni tereni kay na vakau kawayang etiko na buna. Ni koreda ngo turangken marama na tamata kede erna rawati loma langin balati ni kunibir nambula vakalo goer tamata tiko binaka. Tamata kau kawa. Balati me raunin don tamata rawata nambula vakalo na tamata ya e vakaroti ko na kalong nangandre mo tereni takiko mo vakau kawa takiko mo mbula taka nambula vakalo. Na numatiko nando to ulutanga, stand up and fight. Sa tigu basi kami baka malongo turang ken maram na ibakaro ni nonda bakaro ngo menda balu, menda tereni kabako ko tagi kenda. Go na yal nam bale ni mbula bakalo turang ken maram ike kaya na kalo, kaya baka ko binakata na mbula bakalo. En nangandre bendo na mbula baka tereni takitu kawako ko takitu. Na kena baka tito mutaki na mbula bakalongo ko yang andrebi kina na mbula ni tereni kena nonda baka ukawa taki kenda enga indola baka tasere ka sombo na kalo na tikina walu. Tikina walu sa tingor na matanda au na wilika na kai tukuna na baka ndia baka biti ko itiko nonda bola tambu. Ni sayanga baka lelenga na onga baka yango ia na lotu sayanga ena kakede nga ni sayala taki kina na kanimbulongo kena kanimbula talenga ena murimai. To sa kilati ko nang bula baka lotu ko itukunitik ngo kena nonda baka onga tay kenda ngore sanga ni bosa donu ninda reda na baka ndia baka balang au na badrume kini kena bosa donu ko kenda to sabu lida tiko mai kau na wili ka talikina na tikini bol tambo ni usaba ka duruma
na vosa endono ni vakatoto vatataki ke na King James ni ronga ni unaulika ni sayanga vakalailainga na tereni ke na vakaukawayango ia na mbula vakalou sayanga e na kakevenga ni sayala takikina na kanimbulongo ke na kanimbula talenga e na muri mai na numa ngoe vosa tiko vikianda na kalou kila mo tukuno ngoe osa tukuno oti ona tukuna talike na nonda kalou o koe na edhana na vosa the word kwenda vakayathoka e na nona vosa endambi tunga na nona throne e vosa nga e adhona ka na nonda kalou o koe na ndau ni vosa baleta na nonda kalou e ndau ni vosa enda na kila na vei vosa keve e tiko na e vola tambu e senga ni tu vaka vei Italia kaya na vinaka kina menda taura na vosa ndonu kaya na kita na kalou mimbiu baleta e tiko kina na tuku ndonu e vinaka tuko e menda kila ni ko reida na tikine walu turangken marama ona reida ni kalou e vaka tau vatataka tiko ike na mbula ni vaka ukawayango kei na mbula vakalou kaya na reida tingo ni kakoe e anga vaka lelenga na vaka ukawayango ia na mbula vakalou e anga e na kakevenga e matate ke ni kalou e vaka tau vatataka tiko na vaka ukawayango kei na mbula vakalou na dhava na buna ngona buna turangken marama kila na kalou e na ibola tambu ko endo vaka yanga taka i levu na ka ni mbula e na veisinga lebu na ka e na mbula na veisinga me vakatabulidhi kenda e na vika vakayalo do na varita kingo e na luke na wase walu tikine va la kusombu kina tikine tin kalima na kalou e talano taka kenda na dhaka ni vosa ni kalou e na nona vaka tautou vatataka ke na tamata ndau teitei ni reida e vaka tautou vatataka na kalou na dhaka ni vosa ni kalou kivoa endo na tamata ki na tamata e ndau teitei e vaka yanga taka na kalou na kanimbula na veisinga na ndau teitei me tasereki kina na ndina vakayalo ni nona dhaka na vosa ni kalou ona reida na kalou ndo dhaka ya vaka levu na nona dhaka ni nona ndo rawai mai na tamata na tuku ni kosipeli e vaka tautou vatataka na kalou kina dhaka ni ngoli na kena kadhi bagi na vosa ni kalou kena non rawati mai na tamata kibuana kalou e na bugu ni tuku e rongada e baka tautou vatataki kina ngoli bieni na lawa sanga i kau mai na ika ni reida na nona na kena vua na tamata me mbula taka mai na tovu ni kalou na kalou e baka tautou vatataka ke na seed na sore ni kau kena kanre ke na le vua sara ni reida ngo na kalou endo undingi taka i levu na ka endo yado e na veisinga me ndo tase reki kina na veindina vakayalo ka ya saranga na kaya baka yang takatiko na kalou ike na mateng timodi na waseva tikine walu ike na kalou e laveta mai vikenda na tereni ke na vaka ukawayango me vaka tautou vatataki ke na mbula vakalou na kalou senga ni dingi taka ko ya na mbula ni teitei se na mbula ni sore ni kau me vaka tautou vatataki ke na mbula vakalou senga ko specifically dingi taka na mbula ni tereni vakayango ke na vaka ukawayango me vaka tautou vatataki ke na mbula vakalou na dhava na buna ngona buna turaken maram kia vaka koe vekila na matailalai ni mbula vakalou ndina o koe sa suleti ko vekenda na mbula ni tereni vakayango me nonda lesson book by learning that koe na varitaka vekenda na veka vakayalo me mbaleta na mbula vakalou ndina enda na kila kina me rau vikenda tau menda tau kila na mbula vakalou ndina na kanga menda tau dhakava menda tau vulida na dhava mandango na tereni ke na vakau kawayango koe vaka tautou vatataka tiko ngo na kalou ke na mbula vakalou ni muriau tiko ok sabi naka ni ronga me rau ni tau kila na dhava na mbula vakalou ndina menda tau vulida nga na dhava ngo na tereni ke na vakau kawayango ia ni ronga kun totolo sarana lako ni nomu vaka nananu kuni lako sarana nomu vaka nananu kina nomu ndau tereni o iko nomu vaka kawayango iko kina nomu timi senga me rau ni tau kila na dhava na mbula vakalou menda tau reida nga na tereni ke na vakau kawayango koe tiko ngango e na mateng timodi na waseva tikine walu baleta na nonto tau kila na tereni ke na vakau kawayango koe tiko ngo e na mateng timodi na waseva tikine walu to na kila kina na dhava ndina na mbula e vakalou sabi naka menda tau reida manda na dhava na matangali tereni ke na vakau kawayango koe tiko ngo koe vaka tautou vatataka tiko na kalou ke na mbula e vakalou
Merau ni to kila na dava na tereni bakayango ngo turankin marama. Menda to reda nga na vosa bakayanga tagi kina. Au savari takau titigo weekend to. Na vosa ba kiriki anding takanelo tambu me bolaike kabakandeo tagi bakabalangi me exercise, bodily exercise. Na vosa ba kiriki ngo na gymnasia. Na mbale ni gymnasia ngo ni rongoda. To train oneself in order to wrestle an opponent. Na dava na tereni endusia tigongo na kalau, senga ni tereni ningito touch, senga ni tereni ni kamba ulibonua, senga ni tereni ningalo, senga na tereni kena vaka ukawayango, ko endusia tigongo na kalau me vaka toto watataki kena mbula e vakalo, sai koe oya na tereni taki ni tamata me vei monge to wrestle. Kia wakaongo na tereni baka toto watataka na kalau ke na mbula wakalo o na kila ke na turanken marama na mbula wakalo endo na mbula ni vei monge. A godly life is a life where the Christian wrestles with the enemy. Na numati ko nung tuhultanga kata ko stand up and fight. Nambula bakalo tundi na turangken marama ngo nambula ni nonda wrestle okenda. Nakautu ko na tingo ni mbula bakalo tundi na bakay bola tambo nambula ni valu ongo endo nambula ni vei monge kay na wrestle e bakandei takabi kenda na kalo na tikini bola tambo to sa wiliko ti membaleta na nonda meda. Efeso na wase ono tikine tin karua etuko na bango na bakandeo bakabiti ninda sabe vala. Oya na bande babiti. Irongo na bande bablain. For we lava wrestle. Na Efeso ituko na bi kenda ninda bi vala ke na meda ni lotu ba Kristo. Kenda bi vala bat ke ko ena nonda wrestle. Sanga indusebe kenda to no kalo na matentimo di na wase bati kine bitu na mbula vakalo na mbula ni vei monge na mbula ni wrestle. Ike turankin marama sa vari tagabi kento na kalo na matangali valu e na makibua na tamata lotu. Na daboya. Na tamata kede mure na kalo e na makibua na mbula ni valu. Ia na ivalongo na ivalu ni vei monge. Na ivalu ni wrestle. Sa rota metuko na nakalo na matintimo di na wase bati kine bitu. Kaya bakay ko binakata ng mbula bakalo tereni takiko kavaka uko tekiko. Baleta ng bulan ni Bimo ang iturang kin marama na senga ni raw ningganga kinendo na tamata molmulumu kanganga sorsoro. Na tamata kede be mbula taka ng bula bakalo ena na makibwa me bakau kawataki ko etiko se bakau kawataki baleta ena makibwa endo na mbula ni wrestle kay na meda. Okay, sabi naka nakalo sa tika $1 ko weekend to na matanggali valu me vala taka endo na tamatalut. Merau weekend da menda kila na matailalay ni mbula bakalo menda to hindi keva saraman da baka matailalay na wrestle na davango na wrestle na bimonge. Okay, reda. In order to do that, menda to baka hindi keva na davango na kaya baka to kaitu na wrestling. Niuto ko nango na wrestling elebo weekend da wilkino irna lubenda na bata tolo sarno na baka sama kina WWE. Na WWE wrestling turang kina maramang go esanga ni vei mongendina mbaletongo era baka tasu suati ko nga esanga ni kandina esanga kina ni rani baka yangata kina WWE me baka bulidi kenda na wrestling ko itukone tiko ni bola tambo ni ngandrebi bo endona tamata ko ebe muria na kalo na mbula e baka tanda muria na kalo me rauni to tukila na davango na wrestle ko na maki bo endona tamata lotu menda to rida na kani mbale enangau na abolai kina na tiki ni bola tambungo nangona ni Paula na ibaka madala tuko no iran do bola so muna tugu ni ngauna na combat wrestling go na kena inaki nindua lako mai kina combat wrestling me baru be mongi kina ndua go na kaya adokina mauli ka bikena. Wrestling is an ancient combat sport that pits two wrestlers against one another. Na vimo ang giturangken maramang go esang ni kabu na nondangon ngo se didi makao sarto me nanonrangon na may papiloni nanonrangon na may kirisi na me nangon ni Roma ko balaki na nelo tambu na matay timo di na waseva tikine bitu kina tikine walu
na wrestling se na wrestle ngo na vimonge ngo indona varauni gito makawa ndona bakarauni valu makawa na kaindo yadho kinango two wrestlers are pitted against each other in a match as they attempt to subdue and unbalance the other. Na inakini vimonge sai kwa ya mero sota erua kaya okwengo na noni inakini nona vimonge ke na noni sa me vaka malu mutaki koya. Ni reda rau vimonge me adha ngona sa vaka malu mutaki kina na ken risa. Na inakini wrestling se na wrestle go na combat wrestling go ni ronga the goal of combat wrestling, the principal object of wrestling ni ronga go is to overcome the opponent either by throwing or pinning him to the ground or by causing him to submit. Na dhava na inaki ni vimonge, na ngona dhava na wini kina endua na ngona ni vimonge. Na wini nga endua ni sambiuta sombu irana nona medha na kena isa, kambika sombu tiko na kena isa, mea dhava na ngona sa soro kina na kena isa. Ni ronga dhea? Kaya ito rin maram, ni ronga dhea? Niko bakandikeba na kango membeleta na vimonge, o na reida ni repeat taki wasomatiko na viva kamadhala nonra na tamatabuko na bosongo to pin down. Na dhava na isongo ni vimonge, waya mo pin down taka na nomumeda. Kay tukuni tikongo ni baka tutubata take na mbula bakalo to kay na vimonge sa tukuni vikende. Na tamata kede ebe mbula taka na mbula bakalo ena nama kibwa me kawatiko mbaleto kwea menanganga ena nona pin down taka na meda. Now listen to me. Na dhava na vosa viwe kani baka ivola tambu ni pin down. Go. To pin down and dona kia na vosa viwe kani is to nail. Mo bakota sombu. Sengali ninda sanda uronga da baka osamana ibaka madhaloya na ivola tambu. Mo bakota na tamatama na bakoti ni tamatama turangken maramo aya na nona vosa na ivola tambu ni wrestle ngo. Enda sabulide ke na turangken marama keba kako bina katoiko me vivole kati na nomro vive kani bata kina kalau keba kako bina kata me nambasi ko biko indona mbula eva kalau ena na makive ko turangken marama mo ve monge kina meda kako virita ki ko sombu ko bakoti ko sombu kambi kai ko sombu tiko medha wana ngauna sa soro kino kwa waya na kai na makive kenda ena mbula wakalo niko reida na ibaga madala sa andolaba be kenda na ibola tambu kina vi mbasonga ni kilaka endolaba be kenda na kalo mena nona vosa enda kila na mbula bakalo tuturangkin marama esenga ni mbula boring na dhabana buna belate mbula ni alert embula ni yanren rabaki. Kaya ka e boring tiko na mbula bakalotu, embaleta tiko ni na mbula taka tiko na mbula bakalo edala. Na mbula bakalo ndi na turangken marama, endo na mbula ni valu. Endo na mbula ni vimonge. Okay, sabi nak, ike sa matatabi kenda to, na mbula bakalo bakay bola tambu, say kwaya na mbula ni vimonge, a life of wrestling kay na meda. Ni sa matatango weekend to na dhava na ibakaraw ni valu e na maki voa endo na tamata e ngarava na kalau. Menda to reida na meda kwe na maki menda vimonge batakaya ka menda nganga bua. Na saunitaro e rau sara mbalete endo laba baka rau weekend na yalo tambo e na matay ni kornida na wasediwa tikine rosa nga bulkalima lako sombo kina tikine rosa nga bulkabitu. Meo na wili ka weekenda tikine rosa nga bulkalima. Ia kokoya e andua sa via ngumatua sa tiko malua e na kakede nga. E tuko na tiko kia na elo tambu. Na tamata kede vina kata indo na mbulanganga e na tiko malua ko e na vi kakede nga. Na bakandia bakabalang e tuko na, and every man that striveth for the mastery is temperate in all things. Au maruta ka na bakandia bakaviti bo, mbala toko e tuko na ngo. Na tamata e vianganga era sanda urokoba na mbula bakay bakarau ni bakau kawayang. Ni reida merau ni ndona tamata enganga enangandre bibi ko enambula ni nona baka kawataki ko ya na baka madala ni alo tambu ike sangai kuria na tikine rosa ngabul kawano
au sa vivi baka kina, ia sa senga ni baka endua sa senga ni kila. Au sa vadu baka kina, ia ka senga ni baka endua sa vadu kanadangi. Tukune tiko Paula, merau ni ungkanga, enangan rebibeu nambula i baka rau. Nambula ni nungu baka uko te kiau. Ia enambula ni valu ngo, au senga ni valu tiko baka be Italia. Au senga ni valu baka endua e senga ni kila na i valu e valu tatiko. Sanga i baka madala tako Paula be kenda na i valu, koe valu tatiko koe na tikine e rosanga vulkabitu, ni rongoda. Ia kau sa baka malu-malu mutaka na ngongu, ka baka mbombula taka, den duana ka niu sabu na uwe irna tamatatani, au sanga imbiu wale tu. Tukone kia Paula turangken marama, ni o koea, ena ngona e vuna u politikine, enduanga na kaya dhakaba politiko koea, na dhaboya. O koea, e baka malu-malu mutaka tiko na ngona, dua, kene karua, ka baka mbombula taka. Na baka ndeo baka biti, na baka ndeo baka balangi, tukuna koea, but I keep my body under. Na mbali-mbali nino na keep my body under Paula, say koea, ayaw biuta sombutiko, kaumbika sombutiko na ngongu. Sanga iba kuria koea, nangau na aumbika kau biuta sombutiko kina na ngongu, kau tambaka sombutiko kina, au baka mbombula taki koe tiko. Merau nindua embombula, turangken marama, enandondoni me besuki, ka besuki sarabaka uko, merau ni kuni baka yadoka, na tamatango. Oya na mbali-mbali ni mbombula. Nindo na tamata mbombula, e besuki tu kasang ni rau ni baka yadoka nga baka ikoya, na tamata mbombula ya. Kaya kai tiko kia pula, na baka mbombula taka na ngona, e bea kai tiko koya, au tambaka sombu tiko na ngongu, kau besuka tiko, me kakua ni rau ni baka yadoka na ngongu. Sengali ni koya turangken marau, na mbali-mbali ni vei mwange to sa wili katiko mai. Na vei mwange, ena rawati nga na vei mwange, nindua sa mbikaso muna kena medha, kabe suka tu medha muna ngona sa soro kina ka senga ni rau ni baka yadoka. Ike to sa rida, ni o Paula sa baka madala taka vikenda, o koya e vei mwange tiko, ka baka malu-malu mo taka tiko na ngona. To sa rida kini ke turangken marama, na tamata lotu, na nona ivalu, ke na nona wrestle, o koe senga ni wrestle kavala ke na tamata. Senga. O koe na tamata lotu ndina, na tamata muretiko na kalau, o koe valuta ka wrestle takatiko, na ngona. Ni reida? Baleta ninda nandau wrestle nga ke na meda, kato sa wilika tingo, ni wrestle tiko Paula ke na ngona, enda na wulide ke, ni meda, ni tamata, na yangot enda tokara tikongo. Sa matata sartunga kia bagai bola tambut kaindara ni kasami takatiko, ena baga madala ni Paula, ni nona meda tiko koe na yangona, baleto koe wrestle tiko, kabaga malmulum takatiko na yangona. Baleta ni bolai sombu tiko na bukunda, enda na kilaki na turangken marama, na yangonda kedo kenda na lotu bakaristongo, na yangonda na yango autokara tikongo. Na yango iko tokara tikongori, gori na nomu meda. Kendua monrovi bala kaya, kendua monrovi monge bata kaya, enambula bakalo, monavi monge kabi bala bata kenengumu. Kaya bakay ko bala tiko kena tamata turangkin marami, you're fighting the wrong battle. Baleta na nomu meda, o kau tiko e wabo ki sarti ngangori bata kiko. Na nomu meda, nro mwade bata kaya sarti ngangori. Kila na teboro, o kaya maruta ka ninda senga ni kila, ni meda tiko ni mbula bakalo tunayangongo. Koe maruta koya, baleta, na ngona iko senga ni kila kina na nomu meda, iko na senga ni kila na nona atek taki iko na nomu meda. Na ngona iko senga tiko kina ni kila ni yangongo na nomu meda, iko na baka wele taki koya, kau na nruka yara tiko nga, baleta ni iko senga ni identify takaro tiko na kemu meda. Go, na yangomu. Na matanda sandoli dhombo sartiko veire rabaka dadani kenda menonda meda. Na ibakan dina, baka ibola tambo, ni nonda meda ngau kenda na tamata, enda be muria na kalau na yango anda turangken marama, ona reda na kaletia na wase 5 tikine tin kabitu, tukuna bango na yalo tambo, ni save vala, nangangandre ni toba baka yangongo, ke na yalo tambo. Raundo vivala na yangongo, ke na yalo tambo. Na matay ni kornida na wase 10 kalima, tikine 5 sangabulo, na vande babaleng, tukuna bango, this I say, brethren, for flesh and blood, na yangongo, cannot inherit the kingdom of God. Na yangongo turangken maramang gona nonda meda.
Kya bakai ko sanga ni kila tu ena dona ngauna ni ko mo kila na meda ko ebe na kata na kalo weekend menda notice taka kamenda kila ni ngona kai vagabuna tiko na nonda sanga ni toso ena mbula bakalotu na mbula bakalo na yango enda tokar tungo ngona meda ni mbula bakalotu tu rangken marama kila lebu weekend da reda tiko na tevoro menonda meda iyo reda me ndongan kene bari tikira rosar niko da kabana no mubakan dindi ke bagai bola tambu na yangongo ngo na buno ituki na ibala balada na yangongo romana wa sevitu tikine tin kabala ko sombo na wili kina bande babalang ini tukono paula sin dwelleth in this flesh na ibala balada ko e bakai tiko na yangongo o setani turangken marama niko da kaba baka binakana no mubakan dindi ke o setani na nona laiseni na nona volatara ni bakai adoka na ibala balada kiana bale ngo na vivo no ke de tigo kina na ibala balada e tigo ikiana laiseni nei setani me baka ya doka ke baka anda reida baka ibola tambu ni bala balada e tigo ena yangongo enda sana bulida kina baleta ni tigo ena yangongo na ibala balada na yangongo e tu kina na bola tarbe setani me baka yang atak o setani na kameda kabu ko torangkin marama ko e tu sarmai baka yawa ko sanga daga tigo nga mai metaraiko ena yangongo baleta na matande dhomba sartiko biseta ni kanda ledava tiko ni yangongo enona wanga tiko ko me daga kina weekenda endam bale ya tiko meta sanga nikila we are sleeping with the enemy go keba kau bina kata morawati lo malangi torangken marama you better stand up and fight você tiko nengo endua ko esa experience ta kapaka lebu ng bulan ruka balati ni warorong tu kinayangongo and I know what it means to fail like you and the maraw na nonda general nakalo ko tu baraw tu me tumik kenda daketale kebaka nda dingitaka to stand up and fight na yangongo turangken maramango na nonda meda we have to fight this body we have to fight ourselves menda baluti kenda baleta na yangongo en nonda tiko endo tokara tiko baleta ni sama tata tiko weekenda ni sa meda tiko ni kalo na yangongo kaendo dono menda we monge kanda baga molmolum taka tiko na yangongo au ne betaronga ninda sabor baga tabar na nonda itukutukut na tukutuku ni kalo weekenda ni kuwa na daba saramande tiko ena yangongo ko meda tiko ni kalo na sauni tarongo ndo maro taka na yalo tamu ni ko siang ni baka buri taka weekend na kila ka ko rawat kina nambula tamun na daba tiko na yangongo ko ka weekend menda memeda tiko kina ni kalo na yangongo na roma na wase walu tiki ne bitu na kalo e baka taka sara baka matata weekend ka tukuna ngo ko weekend ni sa vimedaki na itoba baka yango ke na kalo na yangongo turangken marama e tiko kina endo na itobo na itobo ko etiko na yangongo e ve sanga kaindo ve sevaki ke na kalo e medaka na kalo metuku ni mandangango kila na ve ka bula ke de tu na buruburu etiko na yangonra kenda na tamata etiko na yangonda o ira na manumanu etiko na nduindu yangonra iko na reda turangken marama ni ko bandike na kaimbule na kalo na nduindu yango ni kambula endu itu na non reitobo ndone kena baritek ngo na ika etiko nga na itobo ni kambula kede etokar tu na yango ni ika na kambula etokar tiko na yango ni ika ena sang ni raw ni mbula taka na mbula ni mbul makau baleta na mbula ni yango ni ika ena do tiko nga na non ramatanggal itobo bakaira na manu ngo na mbul makau baleta ni tokar tiko na yango ni mbul makau ena mbula tanga ko ena mbula ni mbul makau ena bakang basika tanga ko ena itobo ni mbul makau ona ridiki na nanduindu ni be kambula baleta ni nduindu tu na ngonra na be yango nduindu ngo tiko nga na non itobo nduindu bakaira kan dona kene barita kingo kandara ni kalilia endarin ka ni lilia ya ona baka yang ataka meren matata kine weekend na kaya ngandre metukuni waya umbalati ni utokar tiko ngo na yango ni tamata au nambula takamai nambula siya na itobo ni yango ngo iya kaya au salitokar na yango ni koli sana siya ni urani bakang basikata na tobo ni tamata umbalati usa tokar tu na yango ni koli esa nang basika nga biyo ni tobo ni koli ona rida kina na be yango kede etiko nga na ken ritobo kaya baka tambakin do kina yango ya
ikena kalau sandu sevi kenda na yangongo etiko na kena itobo na itobo ko ena ndo vakan basikata na yangongo na itobo e vime dhaki tiko kena kalau ona kilakina na tamata keve etokara na itobongo na yangongo enda na senga ni rao ni senga na tamata keve etokara na yangongo ena vakan basikata tiko nga na itobo vime dhaki kena kalau baleta ni yangongo turanken marama etokara tu na kawatamata keve vura se vena bunonga da tiko kina enda na kila baleta ni ndua keve tiko nga na yango tiko vikende lewe kanra ena ndua tiko nga na itobo enda na vakan basikata se vena se vura enda lakina iyo hindi nango enda lasu na kay Viti lasu na kay Tsamani lasu na kay Amerika baleta ni tatokara bati tinga endo na yango kaya enda na vakan basikata tinga endo na itobo sa kay biken to na kalau na yango ngo etiko na kena itobo kana kena itobo vimedake tiko kena kalau warorongo tiko lo tu bakaristo sandola ngo biken to na kalau na kame baleta na nonda meda sangai tasere ka biken to na kalau na dhava manda na itobo vimedhaki ngo ko etiko na yango ngo au na kuria ni sa vimedhaki na itobo bakayango ke na kalau ni sa senga ni bakarongoda na bunau ni kalau ia sa senga sara sa ndrendre sara me bakakina gona kay barita ka bikianda na kalau na tikini bola tambungo na yango enda tokar tiko ngo etiko kina endo na itobo vimedhaki ke na kalau na dhava na itobo vimedhaki kena kalau ko itiko na yango ngai kuria bango esenga ni rau ni bakarongoda na bunau ni kalau na itobo ngo enda bulida kena turanken marama na tamata keve etokar tiko na yango ngo ena bakan basikata endo na itobo lain renre tu kina ibunau na dhava na itobo ena ndo mbula taga na tamata keve ko tubo na yango ngo tamata keve ena mbula taga na itobo ni talain renre kina ibunau ke ni vamure babenak au ve kilango na dhavango na itobo ko itiko na yango ko vimedhaki ke na kalau sabarita ka ke bikenda to na kalau ni tobongo vimedhaki tiko ke na nona ibunau na dhavango na ibunau ko ituko na tingo na kalau ni vimedhaki tiko ke na yango kai vimedhaki tiko ke na kalau kai ndo bambasikati kina na yango na talendendre ke na ibunau na dhava na ibunau ngo na Roma na wasewalu tiki na Viti turanki na marama towiliga kina na bosongo vunau merau ni tatokila na dhava na ibunau ngo menta tolako nga kina wase Vitu sember na wasewalu ngo ena tiki na Vitu na kalau tukuna kina bekenda to na dhava na ibunau ko tukuna tiko na bola i Roma na wase Vitu kina wasewalu go wase Vitu kina tiki na Vitu ngo na kai tukuna sakai na ibunau ka ko ni kodo na Roma na wase Vitu kina wase walu tuko na tiko bekenda endo na ibunau bola itiko kina ko ni kodo kia baka koda kabana no mubagan dindike ona kila na ibunau ndondo nga koni kina na bosongo ka ko ni kodo baka toka itu na bunau etini ona kila kina turanken marama na Roma na wase Vitu kina wase walu na ibunau vital no tagitiko na bunau etini ninda sakila ni vital no tagitingo na bunau etini ona ve koti kenda tale kina Roma na wase walu tikina Vitu kau na wili kango sana matatasara ni sa vimedhaki na itobo bakayango ke na kalau ni sa senga ni bakarongoda na bunau etini ni kalau na yangongo ike turanken marama sa varita kabi kenda na kalau kenda keda na tamata balete ni tubi kenda na yangongo enanda nanda ubakan basi katamai na itobo vembasa ike na bunau etini na itobo vembasa ike na bunau etini ngo saranga na itobo vemedhaki tu ke na kalau kala motuko na matangango eve kai tinga ike na kalau na dhava na vemedhaki bateke ko oya indo na mbula vembasa ike na bunau etini ni kuwa anda kilatu ni kalau etukuna na nona singa tambo na bunau etini na kabitu ni singa ni kuwa burubura esang ni muretu na bunau etini na nona talendendre kina nona sini ba muria na singa tambu ni kabitu ni singa sabari takabe kenda na vimedhaki kena kalau etu na burburungo ya barita gitu na nona talendendre tu kina ibunau ni kalau ka tiki-tiki ni barita kioya na nona baka singa tambu tu na nona singa esang ni kabitu ni singa. Okay, ninda satinia rongo turangken marama
Merau ni dakila na itobo ni yangongo ko eve medaki tuba te ke na kalou. Na kanga menda dakaba menda bola reda sombu na dava na buna wetini. Ninda sa reda na dava na buna wetini. Na kake eve mbasa ike na buna wetini kwenda sa kunengori. Ngori saranga na itobo ni yangongo. Na nonde itobo kenda. Au sana lista ngovi kenda na buna wetini. Na buna wetini nda kila tuba kabinaka na matei ni bunau. Me kakobi ko na kalotani ko ya undondo nga. Moka kuni dakaba bi ko ndona mata ka udiu mo kuni garabira se modhuba beira. Katolu ni bunau moka kuni dabuta wale na ya di choba. Kabani bunau mona numa na singa ni baga dedengo mo baga tambuya. Ono na singa mo daga kina ia na kabitu ni singa sa singa ni baga dedengo i choba na num kalou. Kalima ni bunau mo baka roko berona tamamu kena tinamu. Kaona ni bunau mo kako ni lamba. Kabitu ni bunau mo kako ni yena bimbotukodi. Kawalu ni bunau mo kako ni mbutako. Kadio ni bunau mo kako ni lasu-lasu. Katini ni bunau mo kako ni kodo-kodo. Gori na bunau itini turangken marama. Na itobo bakayango okoya evemba saitiko kasenga ni ndo bakarorongo kina bunau itini ya bola itiko ngori. Kani mbale oya na vemba saikede ni kaya bola itu na bunau itini gori sarangana kakede tue na itobo bakayango. Kemni rede tingor na papa bula-bula au sana mbiutango na vika kede evemba saike na bunau itini gori. Na bunau itini na kani mata yetuko na meka kobi ko na kalutani. Na yangongo na nono itobo eviangarabo ko na kalutani. Na bunau itini tuko na moka kuni dhuba kina ndo na mata kaudiu. Na yangongo evina kate mendua na mata kaudiu e dhuba kina. Na dama na kiani barite ko ya rangone o dei na numu idol. John Cena Kebakana malele tiko na yang okenda kina be idol baka buru-burungo o ya na iba botukana ni tobo ni yangongo ko evina katendona ka me garaba. Sengola nga ni nondali dhubutu na bi mataka wertungo na bi balutu ni ka India na be kanda na ka India. Senga na nonda banduria da kina nonda bi idol na buno inda tukina. So bi kenda nonda idol sartunga indona tamata nda ubunau. Esa nonda kalutu na tamate bunau tumea. Betul rakin marame barita kabikenda ena loma mandangan ni lotu embula sartu ngaba kabina kana itobo ni yangongo ena nonda dakaba tu men nonda kalo endu enda ubunau. Baletanga ni sa lebu na kila kai tuwa lebu na buka ba madalta ka sangara bitoko enda sa reidi ko eda gitu me baka endu na ka. Na numati ko me ka kobi ko na kalota ni ko ya undu nga. Na itobo baka yangongo endo ubina kata mengaraba na bika esenga ni kalo. Tukuna na kalo muka kuni dhabuta wale na ya choba na yangongo ebe dhabuta wale na ya choba bina kato ko me dhabuta wale dhabuti baka bitalia na ya ni kalo tukuna na kabani bunau mona numa na singa ni baka dedengo mo baka tambuya ono na singa mo daga kina ya na kabitu ni singa sa singa ni baka dedengo choba na num kalo na yangongo mbalati ni bimba sai kena bunau itine singa ni ndobe barongo kina na yangongo ebe na kata tiko koya me ko ni baka singa tambe na kabitu ni singa. O ira erandau sea baka tiko mai na kena bunau taki tiko kena singa tambu na kabitu ni singa. Era baka botu kana taka tiko nga na itoba baka yango ko ituku ni tiko ngo. Bunau taki bango na bunau itini mbese taka ka sea baka na tamata. O ya turang kena marama na irebu-rebu ni kai tuku na tiko na kalo ni toba baka yango ngo. Ia menda kila tiko ninda bosa data ke mai na tamata o ira tamata resa ni kenda meda. Kenda meda tiko na yang ngonda sarang o kenda. Kalima ni bunau kaya na kalo na bunau itini mo baka roko bero na tamamu kina tinamu. Na tobongo, na tobo ni yangongo, embese na baro roko bero na tamani kina tinana. Enda kila kede tiko, baleta ninda baka dina taka na nandambula. Enda lotu tiko, enda senga tu ni roko bero na nandi tumbu-tumbu. Baleta nungu tumbu-tumbu, senga ni rawata penana ni buli, oh baro rongo biyau. Iya lotu tiko, na barau ni baka samoya torangken marame, mbasi ka tiko mai, ena itobo baka yango o daram makati kongori na yang ngori kaona ni bunau etukuna na kalo moka ko ni lamba na itobo baka yang ngo evia lamba evia yalodha evia sebaka na tamata evia bubu taka na tamata ni reida tukuna na kalo moka ko ni ia na bimbo tokodi ia na itobo ngo ni yang ngo evina katoko me bimbo tokodi reida ngando nele wendomona sabaka samadata ke ko ya libana na te ko tu bida batana bongi bida batana singa. Enda kila ke ditungo turangkin marama. Balete tiki tu ni nandambula.
O eu kilabinaka, ngoe tikitu ni nonda mbula na tamata. This is real. Nda bitalo takati ko ndona kaindina. Tukuna na kalo na kawalu ni bonao moka kweni mbutako. O kenda enda bi mbutako. Rauni kusini tara ndona kana no mubina katanga na kawaya menomu sa mbasi katiko ngori na bi mbutako. Ngori na ibaka botukana ni tobo bakayango. Moka kweni kodho e kaya na kalo. O kenda enda kila kedi tu bakabena ni tobo ngo ni kodho. It has appeared in our lives. Na kena mbasi katiko bikenda na bika kede usaba kamadala taka na nonda vina kata na bika kede ngo butako bia yaloda. Ongori tura kena marama na ibaka ndina ni kau vina katu na itoba baka yango ngo ndina nga ninda lotu tu. Baleta ni toba baka yango ngo e medaki tiko kena kalau kana itoba ngo ko tiko na yango ngo na via. E medha ni kalau sabaka rota kina na kalau na tuku ni kuwa. You better stand up and fight. Wrestle with your body. Mombikaso mbukabe suka na itobo baka yango kena no muvia ngori. Roida, ni korbit dabi talo tiko matango ilebu weekend nanda baka na salak sartiko kina ileongo kina tangania usaba kikaya. Na no mubakila tiko ngori na baka na nanuda ngori saya babala tiko na itobo baka yango. And God commands you, stand up and fight. Wrestle with it. Turakin marama, nangauna endambika sombukina na itobo bakayangongo, nangauna ndambilinga sombukina, sanangay imbasi kabi kenda nambulango, enda sanangay senga ningaraba na kalutani so, enda sa senga ni dhuba kina mata kaudiu, enda senga ni dhabuta wale na yadhichoba, nangauna ndabe suka kina na itobo bakayangongo, mekuni bakayadhokati kokoya, sa senga ningay lambat tiko na yangongo, sanangay senga ni mbutako, sanangay senga ni iya na bimbutukodi, sana senga ningay dhakabarao koya na kakede bimbasa ikena ibunao. Na ngona ko be suga kina na ngomu ka obambo mbula te ko me kuni baka yadoka ona reda sana ngai baka botu kana kina biko na commands ngo na ngona ko be suga kina na ngomu me ka kuni baka samada sana ngai yado kina biko na commando ngo mo ka kuni be mbuto kodi na ngona ko be suga kina na ngomu me ka kuni baka tulewa me ka kuni kodo sana ngai yado kina biko me ndina biko na commando ngo mo ka kuni kodo Niko rongo de aturankin marama ona kila na commandment kede thou shall not steal, thou shall not kill, thou shall not commit adultery. Na vi command kedo ya, that is God commanding you to wrestle and bring your body under control. The commands of the law, waya na command ni kwa na general we kenda keda na tamatalotu, bring your body under control. Sengani tuba Italia na buna witini turangen marama. Na command koretiko na buna witini, that is the general's command to all of us to stand up and fight. How? By doing this, thou shalt not. Mukakua. Besuka na ngome mekakunya babala. Nangona ko besuka kina na ngomu mekakuni bakaya doka turangen marama. Esenga ni raw ngwe na monge kwa na ngona iko bia baka na nanu dhata ka kine ndone leo iko sandu tali taka baka le mo baka na nanu dhata kwa kana ngono tukuna kine no mo baka na nanu senga ka obisuka na bana no me kuni baka ya doka biko ena ya babala na elomu kwa na mbese taka mo bisu kwa kuni ya babala besuka tiko me adabana ngona sa soro kwa Gona mbula bakalotu. Gona battle e kadibi kenda kina na kalo. And our general, and the baga vini ka buwana kalo, niya ko esanga walenga ni tuku na weekend, menda besuka ka na yangonda. Menda waluta na yangonda. He did it himself. Wari teki tu na mati may kalibari na ngoni torango Jesu Kristo na ibakarita ki lebon dundua ni kena besuki na yango. His body was nailed and pinned to the cross. Kalau Jesu terangkan marama, nangauna kede era tukuna kinuwiran tamata, keba kau iko na kalau siro sombumai, na yangon nango e dhunru e bia babala, dona kau irongo meran tukuna tikune e usang ni kalau, aure ni barita kabir ni kalau musiro somena kau bel tengo. Jesus was tempted to bring his body down from the cross, but he fought his body and he kept it nailed to the cross. At the cross, torangkan marama,
na ivari teke lebu ndondo ni valu menda valu tena visinga na nonda vakoti tiko kenda ni korongoda na kemu bosa kaya vala na ngomu mo vala lesu vakota tiko na ngomu. Why? Our general did it. Na kaya baka virlo mekina na nonda general turanken marama na ngau na sabaru la kaduru mikina ko na vikara rau mi kalivari and the kila ke na nona nganga ni maso ko tukuna wango bona tamana ni saredo ko ya na ndrendre baka itamer mela kaduru mai tukuna ko bona tamana tamangu ke baka rawa ko tatani mai vio na bilongo meu ka ko ni ngunuba ko tukuna batolu na maso ya turanken marama na ibaba tukana ni yangona sa senga ni rau me handle taka na ndrendre lebungo na yangona sabi na kata men rota kana matingo. Ia evina kata tiko na kalau o tisu me mati. Na engona evina kata me dhakaba na kai vimba sai ke na kai vina kata na kalau evina kata me mati ko tisu me bosoti kina na nonde balbalda. Na engoi tisu e sini vina kata me mati ko tuko ne keno ko tamangu ke kai rawa. Me ka ko ni ngunu bana bilongo. Au ngai marau ni sanga ni dhabuka kana masu ni tisu. Ko ngai kuria. But Father, not my will, but thine be done. Koe tukuna, na e ngongongo sa sinibina kata me laga dhuru mana ndrendre ko tamangu, e me adho nga na nomu nilewa, kia baka nomu nilewa mo laga dhuru mongo, let this body submit to your word. Nga iarataka koe na yango ni tamatango, kina kaweltai kavakota, me adho basar ni mati. Na kaweltai turanken marama, gona nonda matching order. Me raunin dona tamata e baka botu kanataka na vuna wetini menda kakua me tarovio kenda na yalo ni nonda tarovi kenda itiko na kawelta na nona Matthew Chisu. How do you fulfill the commands thou shall not? By keeping your body nailed to the cross. And it's not easy balata na yango go isanga ni mati ko e bembula e turanken marama e na rawnga ni ndanganga na yango go ke me ndambi lo manda na nonda general o Chisu Kristo. Goe bosa tiko indua sa vakila na kau ni bulan ruka. Au sa reida kau vakila na kau ni bulan ruka na nonda bulan na tamata. Kia baka enda na valanga baka ikenda, we cannot make it. But with our general, koe tuwa rautu me vala taki kenda, we can make it. Kia baka ya vala tiko na kalu na tukutukongo, au visureti viko, stand up and fight. Sa rota na nonda bulan ruka. Na bulan ruka na madao sa utingo sa rota baka binaka. Ya bulan ruka na madao ngo sa rota baka binaka ya. Da krea buana kalau en dua tali na kau to stand up and fight. Maybe buki na kalau biki anda na tuku anda sarongoda me apply takingo kina nonda personal lives. Na buno ni daka na buno ni bully na nonda mbula na bikoro kina nonda mbula baka matu bubale. Maybe buki biki anda na nonda liu ni mati valu na nonda valu. Walataka, the good fight of faith. Na bunang o tigo kina turakin marama, au kereke anda lolo no ulunda, mitini, nananda rongobunau, ena masu. Tamay ke mami baka lomalangi. Ke mami baka bini binakaturangan ni ke munisiangan indo baka rita kazake may nabi molmolu me tubi ke mami. Kau ni bunia tu merawi ke mami me ke mami tu dake me ke mami tu mi kazake tal ni lakolakongko. Na madao sawo ti turanga ubakan dinin taka na nung bulan ruka ka ke mami bakan dinin taka keda ng bulan ruka. Kau kila turanga na itukutungo sani mami me ke mami tuda ke tale bakan dua. Katura na linga muni ana ilako ni valu ni mbula bakalo. Kaya baka indua turanga sa tubarau mena baka tobo taka kame bakila nandina ni bika sarango ni kuwa. Ningai baka rita kabua na bika baka rumbuita ki kuni sa baka rita ka biirer saliu ng bulang ganga na besinga. Goturangan na ni mami mausu ni baka binibinaka kina baka ninui. Chisu na isoro kini baka bula. Amen.